El lobo solitario. The Lone Wolf. Había una vez una mujer llamada Valeria. Once upon a time, there was a woman named Valeria. Valeria era una persona vibrante, llena de energía y siempre rodeada de amigos. Valeria was a vibrant person, full of energy, and always surrounded by friends. Sin embargo, detrás de su sonrisa constante, se escondía un profundo miedo a la soledad. However, behind her constant smile, hid a deep fear of loneliness. Desde niña, Valeria había sentido una incomodidad abrumadora cuando estaba sola. Since she was a child, Valeria had felt an overwhelming discomfort when she was alone. Recordaba haber corrido al cuarto de sus padres en medio de la noche, buscando consuelo. She remembered running to her parents' room in the middle of the night, seeking comfort. Sus padres, aunque amorosos, nunca lograron entender del todo el origen de su miedo. Her parents, although loving, never fully understood the origin of her fear. Con el paso de los años, Valeria se acostumbró a llenar su vida con actividades y personas. Over the years, Valeria got used to filling her life with activities and people. Siempre estaba ocupada, ya sea en el trabajo, con amigos, o participando en eventos sociales. She was always busy, whether at work, with friends, or participating in social events. Era conocida por su entusiasmo y capacidad para animar cualquier reunión. She was known for her enthusiasm and ability to liven up any gathering. Pero cuando llegaba la noche y el bullicio se desvanecía, Valeria se sentía abrumada por una sensación de vacío. But when night fell and the bustle faded, Valeria felt overwhelmed by a sense of emptiness. En esas horas de soledad, su mente se llenaba de pensamientos inquietantes y su corazón latía con ansiedad. In those hours of solitude, her mind filled with disturbing thoughts, and her heart beat with anxiety. Un día, Valeria decidió que ya no podía seguir viviendo con ese miedo. One day, Valeria decided she could no longer live with that fear. Buscó la ayuda de un psicólogo, esperando encontrar respuestas y alivio. She sought the help of a psychologist, hoping to find answers and relief. Su psicólogo, un hombre llamado Ricardo, la escuchó con paciencia y comprensión. Her psychologist, a man named Ricardo, listened to her with patience and understanding. Ricardo le contó la historia de un lobo solitario que vivía en un vasto bosque. Ricardo told her the story of a lone wolf who lived in a vast forest. El lobo, al principio, tenía miedo de estar solo. The wolf, at first, was afraid of being alone. Sentía que su vida no tenía sentido sin compañía. He felt that his life was meaningless without company. Cada noche aullaba a la luna con la esperanza de encontrar un compañero. Every night, he howled at the moon hoping to find a companion. Pero no recibía respuesta. But he received no response. Un día, mientras caminaba por el bosque, encontró un viejo búho sabio. One day, while walking through the forest, he found an old wise owl. El búho le dijo que la soledad no era un castigo, sino una oportunidad. The owl told him that loneliness was not a punishment, but an opportunity. Una oportunidad para conocerse a sí mismo y descubrir su verdadera fuerza. An opportunity to know himself and discover his true strength. El lobo decidió intentarlo. The wolf decided to give it a try. Pasó días explorando el bosque, disfrutando de la tranquilidad. He spent days exploring the forest, enjoying the tranquility. Poco a poco, comenzó a encontrar paz en su soledad. Little by little, he began to find peace in his loneliness. Descubrió que era más fuerte de lo que pensaba. He discovered he was stronger than he thought. Y que su propia compañía no era tan mala después de todo. And that his own company wasn't so bad after all. El lobo aprendió a disfrutar de su propia compañía y a no temer la soledad. The wolf learned to enjoy his own company and not to fear loneliness. Se dio cuenta de que la verdadera fuerza venía de dentro. He realized that true strength comes from within. Y que la soledad puede ser un camino hacia el autodescubrimiento. And that loneliness can be a path to self-discovery.
Ricardo hizo una pausa y miró a Valeria. Ricardo paused and looked at Valeria. ¿Qué piensas de esta historia?, le preguntó. What do you think of this story?, he asked. Valeria reflexionó sobre el lobo y su propia vida. Valeria reflected on the wolf and her own life. Desde pequeña, Valeria había sentido un vacío cada vez que se encontraba sola. Since she was little, Valeria had felt a void whenever she was alone. Recordaba con claridad una noche en particular, cuando sus padres no estaban en casa. She clearly remembered one particular night when her parents were not home. Se había escondido bajo la cama, temblando de miedo. She had hidden under the bed, trembling with fear. El sonido del viento afuera y la oscuridad de la habitación la hacían sentir pequeña y desprotegida. The sound of the wind outside and the darkness of the room made her feel small and unprotected. Desde entonces, Valeria había asociado la soledad con el abandono y la inseguridad. Since then, Valeria had associated loneliness with abandonment and insecurity. Cuando creció, trató de llenar su vida con amigos y actividades para evitar esos sentimientos. As she grew up, she tried to fill her life with friends and activities to avoid those feelings. Pero en el fondo, siempre temía que esos momentos de soledad volvieran. But deep down, she always feared those moments of loneliness would return. Decidió que era hora de enfrentar su miedo y aprender a estar sola. She decided it was time to face her fear and learn to be alone. Con la ayuda de Ricardo, Valeria empezó a trabajar en sí misma. With Ricardo's help, Valeria began to work on herself. Empezó a pasar tiempo sola, explorando sus pensamientos y sentimientos. She started spending time alone, exploring her thoughts and feelings. Al principio, fue difícil y doloroso. At first, it was difficult and painful, pero poco a poco empezó a encontrar paz en su soledad. But little by little, she began to find peace in her solitude. Descubrió que podía disfrutar de su propia compañía. She discovered that she could enjoy her own company, y que la soledad le ofrecía una oportunidad para conocerse mejor. And that loneliness offered her an opportunity to know herself better. Valeria comenzó a redescubrir hobbies que había dejado de lado. Valeria began to rediscover hobbies she had set aside. Empezó a pintar, a escribir y a caminar por el parque. She started painting, writing, and walking in the park. Encontró alegría en las pequeñas cosas de la vida. She found joy in the small things in life. Y comenzó a sentirse más fuerte y segura de sí misma. And she began to feel stronger and more self-assured. La historia del lobo solitario la había inspirado a ver la soledad desde una nueva perspectiva. The story of the lone wolf had inspired her to see loneliness from a new perspective. Entendió que la soledad no era algo que temer, sino una oportunidad para crecer. She understood that loneliness was not something to fear, but an opportunity to grow. Con el tiempo, Valeria dejó de temer la soledad. Over time, Valeria stopped fearing loneliness. Aprendió a valorarse a sí misma y a disfrutar de su propia compañía. She learned to value herself and enjoy her own company. Y descubrió que, como el lobo, era más fuerte de lo que había imaginado. And she discovered that, like the wolf, she was stronger than she had imagined. Valeria había aprendido una valiosa lección sobre la soledad y el autodescubrimiento. Valeria had learned a valuable lesson about loneliness and self-discovery. Sabía que siempre tendría momentos en los que se sentiría sola. She knew there would always be moments when she would feel lonely. Pero también sabía que esos momentos eran oportunidades para crecer y fortalecerse. But she also knew that those moments were opportunities to grow and strengthen herself. Valeria siguió adelante con su vida, más fuerte y más segura. Valeria moved forward with her life, stronger and more confident. Y cada vez que se sentía abrumada por la soledad, recordaba al lobo solitario y su viaje. And whenever she felt overwhelmed by loneliness, she remembered the lone wolf and his journey. Así, Valeria encontró paz en su propia compañía y aprendió a vivir sin miedo a la soledad.
So, Valeria found peace in her own company and learned to live without fear of loneliness.